Tere tulemast viikingite külla. Suur väekas koht. Ja nagu aru saite, siis meie oleme Metsatöll Markus ja Lauri. Ja just siin samas viikingite küla linnuse lävel hakkabki täna see kõik toimuma, see suur jõhke rasi. Ja kui te küsite, kus on viikingite küla, siis loomulikult, kui te hakkate Lindanise poolt tulema, mõned verstad Tarvatu poole, siis siin asubki see viikingite küla linnus. Ja kõigepealt enne, kui me alustame selle suure mölluga, mis meil täna plaanis on, on me plaan valada teie jaoks veidike valu. Lähme valame viha välja, aga kuidas see käib? Lähme vaatame. Just a ment. Siin ongi see linnus, kus meil hakkab kõik siin täna toimuma. Meie suur kontsertmöll plaanitud sellised lugudega, mida me isegi veel mänginud ise ei ole. Niivõrd värsked uued asjad. Ongi, nii et kui keegi mõtleb, et kas sealt läks midagi selles loos valesti, ei olnud. See on proge! Lähme vaatame ehitamist, kuule. Lähme. Ja just selline linnus peakski Metsatöllu kontsertidel alati olema, et me tellime järgmine kord. Iga kontserti jaoks sellise. Ehitame küll võtab veidi aega, aga see on saavi. Meil on kontserti viimase ajal nii väheda võitu, et jõuab see linnuse ka ehitada. Jaa, täpselt nii. Väiksed kastid, suured kastid. Nagu näete, me saa tullu meeste elu kergeks kindlasti siin ei tehta. Aga täna on meiega ka üks naine. Aga sellest näete juba kontserdil. Aga lähme, valame valu. Valame valu. Anname valu. Ise näete, kui see asi kujunud. Lauri, kus sa seal seisad? Mingi täiesti tundmatu tüüp. See on meite passimees. Passimees. See on passimees. Raimo, tere Raimo. Passimees jõudis kohale. Ja ma saan aru, et paneme siin täna midagi põlema ka. See juba leegi heitled on seal. Ja ei ole ainukene asi, mis me täna põlema paneme. Vaata, viikingite külas on ka, et mõned majad ikka kipuvad käest ära minema. Ja mis kipub käest ära minema, see tuleb siis panna seda põlema. Jah, mis siin ikka. Nii nagu vanasti. Künisel vist täna selg saab küll külma. Päike läheb looja. Aga Metsatöll on harjunud külmaga. Me ei oskagi muud moodi olla. Näpud peavad ikka kanged olema. Keeled peavad haiget tegema. Toruvil niiski olema. Siis tuleb õige. Siin on viikingite linnuse sepapada ja siin käibki valu andmine. Just. Jõhker valu andmine. Ja sepa juures peab käima ka heaks õnneks. Ja seal valatakse mündid, mille igal vaatajal, kes meid täna vaatab, on võimalus neid endale saada. Kuidas küll, mina täpselt ei tea, kuidas see valamine käib, millised need üldse on. Uurime seda järgi. No nii, Lauri, näed siis. Meie peame tegema sellise kaela ahte. Seda saab võtta mündina võib kaela riputada igal juhul. Iga taes, kas me oleme valmis? Viikingi küla spetsiaal. Jah, kas valame need ise? Valame muidugi ise. Valame ikka ise, jah. Oma käsi on kuninga käsi. Just. Kas on piisavalt? Kas on piisavalt? Vast on, vaata kui väike see on. Okei, ma panen tagasi. No nii. Assar raisk. Tahtsin just hakata Lauri ja suhkustama, aga näed, minu oma on ikka sõike pool kuu. Esimene on nagu eestlase tujud. Ja nagu vaatan, müntidega... Väljaspoolt naeratad, sisimas ikka õelutsed. Palju rohkem. Millegi pärast. Eestlased maksid Lätis. Lätlased ei olnud aru saanud, et on tinast valatud mündid. Näed, ta tahab põhimõtteliselt parem kui mina olla. Ma nägin juba. No näed, tuligi. Tuli väga ilus. Nojah, siit nüüd täitsa on olemas. Natuke pehme oli veel põhja pealt, aga ei teinud, näed, sepa kätele midagi. Ütleme siis nii, et minu oma on nagu puhas kunst. 98 tükki veel. Jah, 98 tükki veel.
Lauri, aga tegelikult on nii, et ega meil siin väga pole aega hetkel valada. Teeme pärast edasi. Kohe varsti lavale.
Kaldade merd nägime lainetesse vajumas, vaevadesse kadumas. Jõudu rauges sügavalle, merehauda sügavalle, verimeite soortesse merevõlga nõudma.
Tulevikulaulu, tulevikulaulu,
Aitäh, thank you! Tere õhtust, armas rahvas ka meie poolt. Nagu te näete, ma tean, et teie maa on kivine, aga meie, et annale asja veits ägedat jumet, panime siia muda! Ja täna õhtul on meil eriline kava, mis ei ole üldse tüüpiline, vaid isegi nõiduslik, ma ütleks. We continue with the song called Kivine Maa! Watch me out! Hey! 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 One, two, three, four! Hey! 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 Digist verest võrsist valus teisab tunde vallastalu Vammad risti suurtes praud Peremees põlula graabib pao. Rassib kange vees, siit vankumatu ees, ja see vest uksleb ram, kuid kivide alma kividest on. Kivide maa, vange mind, kivide maa, teseine hing, kivide maa, kursed, et haarend raske taak on kivine maa. Kivide maa, kuinetud vaid, kivide maa, sul sõngelt vaid, kivide maa, tuvaks jätta, kivide all on kivides maa. Mul jõrneb samm Tüfon pilguid torres ram Rakkus käsi rakkus jalg Õlmus talliks tõmmund palg Rassid kange vees Siit vankumatu ees Ja ta näis lakub ram Kuid kivide alma kividest on Kivide maa Kütange vind Kivide maa Kesäine hing Kivide maa Kursed, et haarend raske taak on kivine maa Kivide maa Kuinetud vaid Kivide maa Sul sõngelt vaid Kivide maa Kuvaks jätta Kivide all on kividest maa Enne kui hääbub, saab viiseks määrdu vaid varem aegu kiit.
leida see säde, mis sitita päge, valmis saab tuleriit. Lõõmavad näega, pöörab ja väänab tahtmise tõeliseks tüüri Praksudes pure, mis on val mure ja neelamis neelakas sovi Kirglikult suudem, heidab siis tunnem, õtte mis sündinud soovi Seinal maha, kisu ja revi ja purusta Häästeb olete unusta Ära halasta Viska tõvine tulle Viska tõvine tulle Viska vigane viimane põlema surema alama minema Koduma oma enda valede sisse
kisu ristma, kisu seinad maha, kisu revi ja purusta, äästa põlet unusta, ära halasta. Viskada võine tulle, viska vigane viimane põlema surema, alama minema, kaduma oma enda palete sisse. Kisu ristma, kisu seinad maha, kisu revi ja purusta, äästa põlet unusta, ära sainult halasta, ära sainult halasta! Usuvad enda maad, usalda enda meelt, kirjuta rahva südamesse, hõimu hinge, hingamisse, hingamisse, olemisse, laulma oma keelt, laulma oma keelt! Viska tõmine tulla, viska tõmine tulla, viska vigane viimane põlema surema alama minema, kaduma oma enda palete sisse! Viska tõmine tulla, viska tõmine tulla, viska vigane viimane põlema surema alama minema, kaduma oma enda palete sisse! Viskatõvine tulla, viskatõvine tulla, viskatõvine tulla, viskatõvine tulla! Viskab igane viimane põlema surema alama minema kaduma oma enda valede sisse! Viskatõvine tulla, viskatõvine tulla, viskatõvine tulla, viskatõvine tulla! Viskab igane viimane põlema surema alama minema kaduma oma enda valede sisse! Oh!
Meie järgmiseks looks on ballaad punastest paelas. Ballaad punastest paeltest. Ja kui teile tundub, et kurjus on midagi koledat eemale tõukavat, siis ma pean teid kurvastama. Kurjus on kõige tavalisem ja kaunim asi, mida te ilmas olete näinud. Ja kui hommikul mees läheb rappa jalutama, kohtab ta seal kaunis neidu. Ja need punased paelad, mis tema armsamad on kodus mehele ümber randmete sidunud, ei päästa meest kindlast hukatusest, sest seal ootab teda rabanõid, kes sööb ta lihtsalt hommikusöögiks ära. Ja me oleme kutsunud siia Marta laulma meile seda kaunist laulu. Mis sa ütled, Marta? Ma parkisin oma luua ära. Ballaad punastest paeltest. Sülapal on silmade pett, meelib ja kutsub kui hurmab neid, kõndima sammaldunud rabametsad ei. Kõnni mu järgi, mul valge on juus, selge on silm ja pehme on puus. Kodutalu rada sulle võõraks nüüd jää, minu lausutud loitsud sul kaelas. Värskel kui kasteme hein, su huulede puna on kui purpurne vein. Kui kaeladed on punased mu randmete peal, su nõidus va põhn mulli piale ei saa. Vaata kui pehme on laukane pünd, emma ta võiksid seal ööläbi mind. Kui luba mind, ma aitan sul seljas nüüd rüü. Päästan sinu paelad ja võtan sinu
sisse jõuga, surugi need sisse, surugi need sisse jõuga. Revini alab nii aplad, õgi elab uudista kui saakse, revis oled metslase nõuga, raisast elajaks meiduse nõuga. Igatas rahvas. Nüüd ma ütlen küll midagi sellist, mida ma Metsatöllu kontserdil varem ei ole öelnud, aga palun, kas te saaksite nüüd oma telefonid välja võtta, sellepärast, et selle loo sees on üks ülesanne, kus te peate seda kasutama. Dear people all over the world, with the next song we need you to take out your cell phones, because we have a little task for you. Nimelt me tahame näha, kui palju hundiraevu teis elab.
on tulnud vere iha, minus voolab nende viha. Metsakurrad sõimu naise, metsakurrad sõimu lapse. Metsakurrad ega sündid siin, olen ollud alati. Kätte olnud meie viimane laul ja sellega me tervitame kõiki neid inimesi, kes meid täna õhtul vaatasid ja kõiki eestlasi
välismaal. Võtame rütmi! Hei! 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 Suur tänu kõigile!